Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 24 tarík Epril, 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór ministri toiyari Mogor dhaáilloi taalukot goríbor. WHOr perecani Bormár búsalor biyaramor mukabela. Rohingyar perecan Yengungot tákon. Bangladecór hókumotor aros, Katarore Rohingyare modot goríbor. Amerikar hókumotor aros, Bormár kún hórabi zulúm bon goríbor. UNICEFor dhaáiyot toiyari Rohingyar gura fuaindor elómor torki. Bormár militari elan, larái bon goríbor kucíc. Bangladecór toitta hókumotor militari jeneral, Ministri Foreign Affairs, Mister Jahangir Alomor torfóttun Myanmar Arakan State hoóde cóor yíanor bordaroré zibá Mogor dhaái Rakhine Armyye kobza goijjé dé hálotor modé héndilla Mogor dhaáir torfóttun Bangladec loiyóna héndilla malsamana aáza gorédde híinor uore teks magedde híanor fúañtina. Héndilla Bangladecór hókumote Bormár militari yó teks di ailé muúmikká Mogor dhaáir yó teks di za foribó buli hoi elan goijjé dé híanor fúañtina. Muúmikká héndilla Mogor dhaái Rakhine Army loi Bangladec loiyóna ham horos gorí zaibolla toiyarit loibó dé híanor fúañtina. Hoddin age héndilla kessú Mogor dhaáiyor Rakhine Army ókkol Bangladecór eriya Bandorbonor modé faní kélaiyé dé híbar modé hátiyar edde héndilla Mogor dhaáiyor yunifom findíyona faní kélaiyé dé hían dase kessú Bangladecór bútore midiyar zoriya perecani ókkol boni ailé yó héndilla Mogor dhaáiye Bangladecór maiyafuain biyá goijjé dé híanor fúañtina tará faní kélaiyé dé mabola híanoré perecani ówa noforibó buli hoi Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé dé híanor fúañtina. Muúmikká Mogor dhaáilloi ham horos gorí zaibolla yó toiyarit loibó buli yó hoiyé. Yián óiye dé Bangladesh Report. Bormár bútore takotwar búsalor zoriya héndilla noiya kisimor biyaram loiyóna decóitta ókkolottún mukabela gorí za foribó buli yó WHO, World Health Organization Director Doctor Fernando torfóttun perecanir sáñte elan goijjé. Héndilla Bormár bútore ehónor thaimor modé 35 lákor uore foijjonto manúic begór óiye dé íbar modé héndilla biyaram loi mukabela gorá foredde biyaram híinor nam dóijje dé éçe bútore TB de, HIV de, héndilla fanittún becá becí fuk ókkol ónor zoriya manúic ókkol ehónor thaimor modé bicí jan hári zaiboi dé híanor fúañtina. Muúmikká decóitta manúic ókkoloré basai loiyóna modot gorí zaibolla buli WHO torfóttun aros goijjé dé híanor fúañti. Bormár hálot din bodin hóraf ói aiyédde híanor uore yó perecani zahér goijjé. Yián óiye dé WHO report. Myanmar Arakan State or bútore military council edde Mogor dhaái Rakhine Army loi larái óilde thaimor modé héndilla military ye bola zuri Rohingya ókkolore military hátiyar dórailde héndilla Rohingya ókkolore Mogor dhaáiye cóorore kobza goijjé dé hálotor modé héndilla Rohingya ókkolore tuai tuai dóri dóri mari féler bon gorédde hálot loiyóna héndilla Rohingya ókkol Malaysia de Yengungot zaiyóna janore basaibolla tákkilde héndilla Rohingya ókkol Yengungot modé tákon bicí muckil ói giyé dé buli yó perecanir sáñte Arakan Times or modé report goijjé. Héndilla decór citizenship edde passport banaibolla buli thiañ foicá hósta goijjíl dé híbar modé agor thaimor modé ek háfta, dui háfta, tin háfta lagilé yó ehónor thaimor modé 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 4 bosóror uore foijjonto thaim báñgi aiyé dé íbar loiyóna muúmikká Yengungot modé asé dé Rohingya ókkolottún tákonor modé bicí muckil ói giyé dé híanor fúañtina. Héndilla kisimor hálotor modé Rohingyattú guzara gorá foredde óile Rohingya ókkol becá becí ziyólot edde héndilla jan ókkol hári zaiboi dé híanor uore dhoor edde perecani hálotor modé asé, ziín héndilla Mogor dhaáiyor zoriya decóttu neeli giyé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Bangladecór toitte hókumotor Chief Advisor toitte Prime Minister Doctor Muhammad Yunus 7 dinolla Kataror modé sófor goijjé dé íbar modé Myanmar Arkanor bútottún zulum hái Bangladec Cox's Bazar kemor modé asé dé héndilla Rohingya refugee ókkolore modot goríyone nizor decót wafes donor modé Kataror hókumotor Sheikh Hind binti Hamad Al Thani de héndilla OIC, Organization of Islamic Cooperationor dairiyó dorhás goijjé dé híyanor fúañtiyóna héndilla Bormar Rohingya ókkolore cántir torof wafes dibolla buli Bormar hókumotor dairiyóre saf dibolla de héndilla Rohingya ókkol ehón kemor modé asé dé ítarar uore becá-becí insaniyotor modot gorí zaibolla buli Kataror hókumot loiyóna mocora goijjé dé híyanor modé Rohingyar mabelaré murhai diyan dibolla aros goijjé. Rohingya ókkol ehón bicí ferecani hálotor modé mukabela gorá forer buliyó hoiyé. Yián óiye dé Katar report. US President Donald Trumpor hókumotor Ministry Foreign Affairs Mister Sainor torfóttun Bormar bútore militaryr torfóttun kún hórabi solodde zulumore zoldi bon goríbolla de Bormar bútore sóiyi democracy torof boni aibólla buli ASEAN decór torfóttun fañssán corotor uore corot diyé dé hé motafek mumikká Amerika de ASEAN de Cambodia de decín loi mili ham gorí zaibor asé buliyó Amerikar hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna héndilla nicár ham de onlainor zoriya héndilla misábazi de decór uore lussán aiyé dé héndilla mabela íntun basai loi fare dé héndilla torika loi Amerikaye hámica Bormar bútore modot gorí democracy boni aibólla buli Bormar decóttar fúañti hámica sáñt di zaibolla de búsalor zoriya de Bormar decóitta ókkol noromor hálotor modé asé dé hítarare hámica modot goríbo buliyó hoiyé. Yián óiye dé US report. Bangladec Cox's Bazar kemor modé asé dé héndilla gura Rohingyar fuain de elomottún hári zargói dé hínor uore becá-becí perecani de mumikká UNICEFor zimmadar Mrs Deepika torfóttun e Rohingya refugee de Rohingya maa-boin ókkol kemor bútore duk fadde hítaralla buli UNICEFor torfóttun lagedde héndilla sizor uore hámica modot gorí zaibolla de kemor bútore 1 millionor uore foijjonto Rohingya asé dé ér bútore cótkora 75% foijjonto maiyafuain ókkol becá-becí duk far ar noromot asé dé hítarare diyan di modot goríbolla buli UNICEF, UN, UNHCR de héndilla aró international daittor hottún e Rohingyar gura fuaindor mumikká elomore hásil gorí faribólla de mumikká tarár uore modot goríbolla de perecani ókkol aiyé dé hínore homai zaibolla buli diyan dibor asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé UNICEF report. Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaingor torfóttun Bormar bútore búsalor zoriya decóitta manúic ókkol perecani hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla manúic ókkolore mumikká modot gorí zaibolla de mumikká aró toitta loraire bon goríbolla din barái diyé buliyó Military Councile elan gorí aileyó duniyar muúntu lorai bon goijjé buli hoi elan gorí aileyó héndilla bútujja becá-becí plane loiyóna hámla ókkol gorí aiyér buliyó héndilla NUG de Bormar bútore hátiyar dóijje dhaiyé international dhair hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtiyóna din bodin plane loi hámla gorónor zoriya bekusur decóitta ókkolor becá-becí jan mal ókkol hári zargói dé híyanor fúañtiyóna Chainar President Jinpingor hókumotor dhaiyé uggúa Bormar rajdán Naypyidaw de héndilla hátiyar dóijje dhaiyór loi lorai bon gorí zaibolla buli Chainaye kucíc gorí zaibo dé híyanor fúañtiyóna lorai bon gorónor modé Chainaye sáñt dibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar military report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.